King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Yabie tala pu king kekatang panalangin king misang iti ring mass intentions. Para king kapasalamatan da ri Mary Jamie and Richard Paulo, Maria Angelica and Mark Angelo Niric, Narding and Teresing Bautista, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Roque Gomez family, Judge Herminio and Seni Canlas, Vicente and Honor Serrano, Edward and Loida Calma, Edwin and Mitch Serrano, Nikki and Claire Go, Francis and Crisca Serrano, De Los Santos family, Corazon and Suzette Fernando, Il and Malu De Los Santos, Angelo Aliador, Felixberto and Mocrita Santiago, Tarin family, Pablo and Reynalda Giao, Irene Bituin, Ben and Glo Turla, Puring Gosum, Honorio Bituin, Seni and Paulo, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Iyamizu, Judy Simeon, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joanne Pusuko, Apung Tina Yuson, Lazaro Santiago, Sian Ashley Mendoza, Crystal Louis Jean Larido, Jimmy and Ersley, Aaron and Angela Venice Alfonso, Engineer Luciano Alfonso, Ernesto Dabu, Francis and Edith Dabu, Jason and Jane Larido, JR, Kate and Irene Dabu, Tony Ilagan, Adolfo Garcia, Romualdo Regala, Constantine and Blesilda Apimuar, Barangay San Nicolas and Barangay San Agustin, Ellen Tantenco, Legion of Mary, Worldwide 99 Anniversary, Adolfo Garcia, Baby Dare, Jamie and Let Coronel, Darren and Rose Ann Tumang, Ronnie Manaloto, Pontanos family, Patrick Nulud, Badong Gatus, John Michel Dizon, Marcy G. Manyalak, Roelio Kulala Jr., Alfredo and Annalisa Vitug, Sion Timothy Aguilar, Ana Rafael Castro, Gasa Bakery, Valer and Tech Gasa, Aime and Pines Gosum, Betty Perez, Linda Lumanug, Sen Santiago, Between Nulud family, Carlos Jr. and Charit Roque, Linda Sanchez, Tomas Sanchez, Bong Jr. de la Cruz, Doctora Miguela Santiago, Marieta Mendoza, Jomet and Mira Navarro, JM, Kat and Amara Navarro, Litu and Minerva Ventura, Justin, Joyce and Ulian Ventura, Francis Gosum, Christopher Gosum, Eugene Balagtas, Lorenzo Gosum, Bong and Katrina Lagman, Lito and Ed Pintor, Corazon Bitug, Cora Vic Bitug, Narding Makaspak, Eddie and Oming Santos, Il Evangelista, Taginod family, Roxanne Sanggalang, Fernando Santiago, Joan Aguilar, Rose Kathleen De Leon, Rizalia Gasa, Pinky Gosum, Felixberto Santiago, Nocrita Santiago, Virilio Santiago, Dizon family, Brian Miguel, Mendoza family, Serrano family, Gosum family, Bernardita Dungcap, Grace and Dong family, Joe Dendo family, Giselle and May Guevara, Darwin John Sikat, Mario Gasa, Robert Pineda, Edwin Steve Celerino Gasa, Rafi Carlos, Emmanuel Gamboa, Alex Gosum, Noel Manguera, Airo Gabriel, Pinlac family, G. David, Benji David, Chito David, Nicole Gasa, Jean Bantigi, Nicdao Gasa family, Christina Sanchez, Yolanda David, Manabat Sanggalang family, Cochon family, Remedios Babauta, Nicda Gasa family, Aurelia and Felipe Babauta, Ramon Kiambao, Elisa and Olipio Cadiz, Sunny and Grace Gasa, Rudy Kiambao, JM and Marisa Gasa, Francis and Jeramin Gasa, Christy and Antonio Kiambao, Reina and Nestor Manabat, Rosalie Santos, Asmin Iris Dizon, Mark Rowen Between, Edward Lopez, Mariano and Nene Lai Mendoza, Mendoza family, Pong Resi Lumanog, Emmanuel Kiambao, JL and Queenie Gasa, Rolly and Raquel Laksa, Yayo Lumanog, San Nicolas Chapel Pastoral Council, San Nicolas Barangay Council. Para king birthday nang Reina Gamboa and Renato Insa Cruz. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Al and Lisel Vitug, Con and Nelson Pablo Jr., Edgar and Reina Parvo, Joshua Sam and Colin Sam Parvo, Titus and Ana Marie Parvo, Norma Parvo, Josefina Ricafort, Palma family, Ruth Ann Inco, Jennifer Kalilung, Sherwin David, Alfredo Jr. and John Alfredo Kayanan, Janus Richard Cancio Jr. and Jonah Cancio, Laksamana family, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Elisa and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Caislin Gosum, Joseph Santiago, Marvin Sharon, Marino and Nancy Mañalac, Leslie and Narciso Mañalac, Emiliana Tarok, Clarita Mañalac, Jim and Dempsey Yamson, Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire Neil Joshua, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph, Mary Aisel, and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou, and Ethan Di Giacomo, Mike and Melody Yung Jr., and Paz Dabu, Felix Berta Gigante, Fatima Judith Ocampo, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Boy and Eming Dald, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Orlando Culala, Francis Salonga, Randy Sanchez, Sierra Rina Ramirez, Ronilo Bisda, Lala Guevara, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Redford and Janice David, Eric and Joy Carlos, Justino Fernandez, Darren Tumang, Arceli Carreon, Dennis Santos, Rodriguez family, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Adrian Flores, Willin De Jesus, William and Wilson Laksamana, Aileen, Emilyn, Clarita, and Lance Kenzo Samonte, Ellen Tantenco. Para king malaguang kapaldanan da ri Ellen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonelo Wenceslay, Jordana Meseti, A.D. Robinson, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosum, Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Epipania Liangco, Melchor and John John David, Estrelita Soriano, Jerry Inco, Florencio Lozano, Loreta Salenga, Felix Gosum, Amado Ramos, Glenda Villar, Doktora Belen Gonzales, Honesto Miranda, Felix Dizon, Gloria Dizon, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Saagun family, Elena David, Jeffrey Cristal, Sister Jean Mary Guanlao, Andrea David, Dennis Palma, Remedios Saagun, Ricky Lusung, Jaycia Drenz Tayag, Oscar and Edwin David, Linda and Pedro David, Juanito Mañalac, Ben and Victor Lagman, Mika David, Lucina Taruk, Luz Culala, Danilo Dizon, Pauline David, Juliet David, Alvin Sharon, Marilu Sibug, Divine and Santi Bagtas, Ariel Inco, Mercy Lico, and Prince Arlie Layug. Para king kapayapan ding kaladua da ring makatuki, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Ertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Rolando, Angela, Ligaya, Zenaida, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Lucila, Rafi, Felisa, Eduardo, Edilberto, Faustino, Paciencia, Rafael, Teodora, Maria Vicia, Melba, Felisa, Marcial, Albina, Cesar, Angel, Aubrey, Camilla, Romer, Dolores, Julius, Cesar, Abel Senior and Junior, Rosita, Narciso, Iluminada, Ernesto, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Loreta, Melanio, Felicidad, Medalia, Amilcar, Rene, Angel, Amparo, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Ignacio, Paciencia, Francisco, Basilio, Juana, Escolastica, Basilio, Maximo, Raymunda, Michael, Noel, Romeo, Monsignor Pablo Diaz, Eleanor, Saji, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Abelardo, Edwin, Romeo, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Raylene, Rogie, Rodrigo, Maria, Pablo, Lorenzo Senior and Junior, Doming, Dinga, Dolor, Raquel, Eddie, Evelyn, Antonio, Rosario, Arcadio, Eduardo, Edilberto, Felisa, Victorina, Oliva, Macario, Placida, Maximina, Eleuterio, Gloria, Maria, Conrado, Edilberto, Nida, Juanito, Virinia, Faustino, Maria, Serafin, Mario, Elmer, Concordia, Marciano, Basilia, Enedina Angeles, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Feliciano, Eniking, Marivic, Berta, Maria Regina, Ricardo, Ricky, Alfredo Senior, Maria, Romeo, Carmelino, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Talakad ta pu. Kaligtasan, santing dang pangalan, ring bunduk, ding daratang mamaligtas. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kabanalan ning Ginu manatili yang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Magrasyang sisilim pu kekayu ngan. Magrasyang sisilim mu naman pu. Atyu tana pu king tauling aldo ning kekatamung pamagnobena parangal para king pangabait na ning Indu tamung Maria. At anti mu rin pangpitung aldo ning kekatamung pamagnobena para kang San Nicolas de Tolentino. Mananu na sana miyawa tamu karing karelang kabanalan. Para karing sablang penandit a meging pamikatagun na katamu ning eskandalu kareng aliwa, aduan tamu ing kapatawaran na ning Dios, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ika ing biserung tupa ning Paskua a misakripisyu para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing Ginu na ning Sabat, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing tula ring sablang magsantung keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamanupad king tune nang diwa at kabaldugan ning tiru ning Ginu, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itugtug me kekami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Saupan mu kaming magkapilit king mabilug ming pusu, ban abalu mi nung nanu ing kalugud-lugud keka. At potang abalu mi na ing kaburian mu, pagkaluban mu ke sanang tetagan makaganap kaniti. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Mibalita kanaku king ating mangapalyaring imoralidad libutad yu, bage a tutung makarine a e ra darapatan agyang ding paganu. Mibalita kanaku king ing metung kekayu pakiabayan ne ing dara na, ing asawa nang tata na. Makananu kayu ngening makapagmaragul king ugaling anti kanyan? Sukat kayung dumine at lungkut at ilako ye king kekayung katipunan ing lalaking dinapat kanyan. Aku naman, agyang marayu ku kekayu, makanyan man kasanmetung yu ku king panandam, king lagyu ning Ginu tamung Jesus, inatulan ku ne iting lalaki king depat nang makarine. Anti na ku mung atyu ken kaniting desisyun ku. Anti ning mititipun kayung miyabe-abe, makayabe ku kekayu king espiritu, king kapamilatan na ning upaya ning Ginu tamung Jesus a atyu kekatamu. Sukat yang ibie iting lalaki kang Satanas para king pangasintang nang katawan, ban ing espiritu na miligtas ya king oras na ning aldo ning Ginu. E mayap ing mapagmaragul kayu, e ye wari balu ing kesabian ing ditak a lebadura papagalsan ne ing masa? Kailangan yeng ilako iting matuang lebadura na ning kasalanan ban maging ganap kayung dalise. Kanita, maging bayu kayung masa a alang nanumang lebadura, a antimo ing tune kung sadyang balu tungkul kekayu. Makasadya ne ing kekatamung Paskua, ngening i Jesucristo, ing biserung tupa na ning Paskua, misakripisyu ne. Inya, pagmasusyan taya ing kekatamung Paskua, e king tinape ating matuang lebadura, ing lebadura na ning pamikasala at imoralidad, nune king tinape alang lebadura, ing tinape ning kalinisan at katapatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Ulitan taya pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Dios kang e maburi king dewakan, kapilan man ing taung marawak e me katulan. E mu man buring akakit ding taung palalu, kasaman mu ngan ding mangarawak a tau. Pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Keka lang lilipulan ding mangalaram, ding taung mapaglinlang, ampon tampalasan. Pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Ding sablang magsantung keka, tumula la, at idalit da keka kapilan man ing tula ra, at ding sabla king lagyu mu, malugud dinan mu lang santungan. Pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Talakad ta pu. Alleluia. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan mu namang aldo ning Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya. Ating metung a lalaki karin, panat ya wanan na gamat. Ding mapilan a eskriba at Pariseo, manintun lang dalan ban asangkanan deng darapat mali, inya pegumasdan deng miyamas-amas, ban akit da nung nanung manulu ya king aldo na ning Sabat. Dapot balu nang Jesus ing karelang babalakan, inya ngana king taung panat a gamat, "Talakad ka, at munta ka keni king arap." Tinalakad ya ing lalaki at minta ya king arap. Kanita nganang Jesus karela, "Kutnan da kayu, nanu ing ipaintulut nang marapat ning kekatamung batas king aldo na ning Sabat? Dapat mayap o dapat marawak? Sagip bie o makamate?" Miglalawe yang makapadurut karela, at kaybat ngana king lalaki, "Iyatyat me ing gamat mu." Inatyat ne at ing gamat na kinayap ya. Dapot mikamas la kang Jesus, at pisabi-sabi ra nung nanung malyari rang arapat laban kang Jesus. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, benging Dios kekayu ngan. At benging Dios mu naman pu kareng manalbe kekatamu king kekatamung FB live streaming. Sana pu kambe reng kekayung buung pamilya, atyu kayu ngeni king metung a mayap at masaleseng kabilian. Kumusta na ko pu? Malungkut ko ata itsura. Kumusta na ko pu? Mayap mu naman, ne pu. Tandanan tamu, dakal man kekatamu ngening magpa-stress, remember, ing Ginu parati na na kataman bi-bless. Amen? Amen, ne pu. Kaya always be grateful, always be thankful, kasi ing Apung Ginu is always in full control. Tauling aldo ning kekatamung pamagnobena para king pangabait na ning Indu tamung Maria. At antimurin, nung e ku pu magkamali, pangpitung aldo ning kekatamu namang pamagnobena para kang San Nicolas, ne pu. Ngening aldong iti, nanu kayang malyari tamung lawan at bakalan? King ebanghelyu tamu ngeni, i San Lucas, lerawan ne kekatamu ing eksena a nung nukarin ing metung a taung panat a wanan a gamat, o withered man, ne pu, pintalan ne Jesus at mamagasa yang kapaldanan ibat keya. Dakal manalbe king gawa nang Jesus. Nanu pu, pakayapan ne o ali ne? Laban o bawe? Sabat kanita. At balu tamu pu, labag kareng batas da reng Judio ing manulu kapag aldo na ning Sabat. Dapat kapag Sabat, ala kang gagawan, pati pamanulu, bawal kanita. Reng Pariseo ampong eskriba, manaya la mu king gawa na. Buri de talagang pakirakpan, ban makapukul lang e masanting keya. Kumbaga, balamu i Jesus, siset de king metung a pain, lalawan da nanung gawan da, o nanung gawa nang Jesus. Pero i Jesus, balu ne ing intensyon da, ing babalakan da, ing laman da ring pusu da. Kaya i Jesus, dininan na lang dose of their own medicine. Erapan na la. At kitnangan na la king metung a maulagang kutang. Petalakaran ne iting lalaking panatagamat, kaybat kitang na kareting tau, ngana, dapat bang gawang mayap o dapat gawang marawak? Sagip bie o makamate king aldo ning Sabat? Kitnangan na lang Jesus ban karela mismu manibatan ing ustung gawan. Na ing pamangawang mayap ing mas maulaga kesa king pamanupad mu king pangkilwal a batas, ne pu. At metung pa, uli na ning aliwa la focus ampon pigagap, ing metung e da ikit, ya pin ing pamangailangan na ning metung kareng kapatad da. Human misery did not move the hearts of the scribes and the Pharisees to compassion. They were concerned with the keeping of the law of Sabbath than with the relieving of the pain of a suffering man. Imbis na lunus at pakalulu ing gina na karela, mas minayig ing ketasan at ala dang pamakialam keting tau. Minsan iting ugali, atin tamu mu naman, atin ta namang upayang maging mas maganaka kareng aliwa, papakit lunuts kareng aliwa, pero sasara ta la ring pusu tamu kareng kapatad tamung mangailangan. Atin ta naman upayang gawang mayap, pero neng minsan, gagana kekatamu ing alang pakialam karela. Akakit mu ne ing pamangailangan ning kapatad mu, pibalabalugbug mu mu, balamu ala kang akakit. Nung atin kang upayang gawang mayap, gawan mu, uling karin mu mas papakit kanita ing pangatayid mu kang Kristo, karin mu mas papakit ing pangakristiano mu. Mekad, malambat ne rugung magkakasakit iting tau, at bisa ne talagang mipaldan king keyang pagdalanan. At i Jesus, ya na ing pag-asa na. Pero reting Pariseo ampong eskriba, e da ikit ita. Minsan ho, ito yung nakakalungkot sa atin. Sa kagustuhan nating maging magaling, nakakalimutan nating maging mabuti. Maging mabuti muna tayo bago tayo magmagaling. Ini ing kulang kareting Pariseo ampong eskriba. Masyadu dang buring maging magaling, kaya kelingwan da ing pamaging mayap. E da ikit itang gewa nang kaya pan Jesus. Ing buri dang akit itang maling gawa nang Jesus. E de ikit ing pamangailangan na ning kapatad da, uling aliwa la buring lawan. Sa kagustuhan nating maging magaling, nakakalimutan nating maging mabuti. Pero i Jesus king ebanghelyo tamu ngeni, pepakit na kekatamu, maging mayap tamu pa, sana bayu ing sabla. Alang kwenta ing nanu mang tutukyan tamu king pisamban, nung e ta naman maging mayap a tau. Alang kwenta na balu ta la ngan ring sablang pangadi at nobena, nung e ta naman papakit lunus ampon malasakit kareng kapara tang tau. Man may dismiss compassion from his heart, but Jesus will never. Yan ing malino nang pepakit Jesus kekatamu ngeni. Ikit nang Jesus kaniting lalaki ing kasakitan na king malambat a panaun. Ikit ne ing pamangailangan na. Malyari na ne manuluan. Aku pu, kabang migugunam ku king ebanghelyo, kinabukasan o king aliwang pamikatagun, ban ala na mung pisasabian, ban e na la manakit nanu man kasiran o itrap reting Pariseo ampong eskriba keya. But Jesus showed to us, king pamangawang mayap, alang pipilinan a oras at alang pipilinan a panaun. Nung atin kang pamagkatagun ban maging mayap, papakit ganaka, lunus ampon malasakit kareng aliwa, gawan mu ita keta mu namang oras a ita. E na ka mag-atubili pa. Ing Apung Ginu potang darapat yang mayap, ala ne man pipilinan oras o panaun, tau o kabilian. Sana makanyan tamu naman. Nung mumunta ka ngeni kareng establishmento, metung a anyawaran da ban milub ka karin, nanu pu? Quarantine pass. E wari, ne pu. Milub ka nung atin kang quarantine pass. Karin king banua, atin tamu naman pass a kailangan. E ya pu quarantine pass. Nanu ing pass pu, Among? Nung naretang mayap tamung dapat keti king yatu. Kaya nung mas marakal ka gewang mayap, mas masagli kang miras karin king banua. Amen? Amen, ne pu. E katutuknang maging mayap, uling ing Apung Ginu, e ne man tinuknang meging mayap keka. Yan sana pu parating tandanan tamu. Kaya ing hashtag tamu pu, ngening tauli ning aldo ning kekatang pamagnobena king Indu tamung Maria, at pangpitung aldo ning kekatang pamagnobena kang San Nicolas, hashtag maging mayap pa bayu ing sabla. Malyari tayu pung ulitan. Hashtag maging mayap pa bayu ing sabla. Potang atin tamung pamikatagun sumaup, maging maganaka, pakit itang malasakit king pusu tamu, e tamu magatubili. Tandanan tamu nanu mang gagawan tamung kayapan, gagawan ta na rin king Apung Ginu. Amen? Amen. Kaya hashtag maging mayap pa bayu ing sabla. At potang ikatamu, makanyan ing disposisyun at pamanugali tamu keti king yatu. Potang e ta na magatubili, na pakit itang ganaka kayapan kekatamu, e malaut, ing Apung Ginu, matula yang matula kekatamu, e malaut, keni pa keti king yatu, daramdaman at aranasan da ne ing Apung Ginu kapamilatan tamu. Kaya hashtag maging mayap pa bayu ing sabla. Amen? Amen. Talakad tamu pu ngeni. Pakamalan kung bibinyagan o bininyagan, kaybat taya pang ikit ing Ginu dinapat metung a mala, ban atulid ing pangalisya ring Pariseo. Nga tamu ngan manalangin keya, Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ulitan taya pu. Para king Papa Francisco at ding obispo, kapilan man sa e la manatiling taimik, potang ating dewakan a mararapat, nune ipasyag da ing katutuan a kasing tatag ding propeta, ing Ginung Jesus at ding apostol, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang atyu king kayupayan, manakit la sanang matampang paralan, ban atulid do ring sasakupan dang darapat kamalian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang pengari, e ra sana tutukyan ing maling lunus, a babie dalan king anggang kapritsu ring karelang anak, nune mabiasa lang munye disiplina, potang iti kailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para kekatang ngan makatipun keti, kapilan man sana, e ta tatakut misangkut, nune matatag tang isane ing pamikapatad a pamitulid, potang malili ya ing metung karing kekatang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Antimurin pu, yabe tala karing kekatang panalangin ring kekatamung frontliners. Ring sablang doktor, nurses, medical staff, kapulisan, sundalu, at ring kekatang pisamban a manimuna ngeni laban kaniting sakit. Mananu na sanang ing Dios, dinan na lang parating sikanan, kaladua't katawan, ban lalu da pang aibie ing sarili da at ing kasuyuan karing kapararang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ginung Jesus, maralas mung tinulid ding kekang apostol, uling tutu mung kaluguran at uli nita, buri mung migpakayap. Pagkaluban mu ke sanang tetagan misangkut king pamanulid karing kapatad mi, pauli ning dalise lugud. Agyang iti ikamua ra o kayalian da kami mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, balikdan mung mitmung lugud deting ain ning kekang balayan. Saupan mu keng makatalus king matulid at king mayap a arapan mu, at tapat makapasyag kaniti karing kekaming kapatad. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing keyang kamatayan. King mabie kasalpantayanan papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lantuk nang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Hosanna. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne iti karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Kristu mete ya. At datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Apu Seto, ing kekaming Obispo Emerito, i Among Raul, ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kapatad tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, ing Birhen de los Remedios, kayabe i San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, i San Nicolas, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan ku lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu ipakit tamu mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Ilan kayu pu? Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ding banal a regalung tatanggapan mi pagkaluban da ke sanang sikanan, tupad king kekang kaburian, at gawan da keng epektibung talapatutu king kekang katutuan, karing sablang bie at tagkil mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Sibayu pu, benging Dios kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.